kwa Wycliffe Siocha lakini mano ni wabako ndangeria embande iwando mheshimiwa Sewodi Echuni nona kabere lakini rena hata bakatiganso asabantu maria no iwa kyabantu baitu babateba ase family tari etwanja kurende twurwa narateye turaba ara michingoro chino kutoka sabana nyasaba konye abao baremu abaikanga babekeri berera chingake chigachyo kendo bonene ekyo mari pina atabengeringa your excellency yandra kabeka macho munwa to masuko kuana akorega asikiga asiyetu yoke kuana kosibona abantu baminto kama arengo kinana arengo mwana moke mama kabekero bongani liko na onchokana na iba na alimoke liya kuburinga ngobono rusingeni na atabanga ngora litwatu mu yonda macho korogana na yaranda boyi ganda nantro chemi ndobuga ndrate kusiga abantu abao kurwania bali babwate chinkoro chimbe barababe baetamwe na abakorege bama gotamera nayo gokora muri chino tobona nishibya tokati lakini mwari bingo kuana nekiga bali boss bachore bakorega assist national government bakorega assist national government bali chore bakorega assist county government to guri bakorega assist county government kwa mwandamu korite waria aina aramaskani Tugangorere gabo na sabere family ya site gaba konye na chinko bekano ngori ane ga yesiri michiri bubere abantu baminto mwese mo basabira abo bonsi nainu abo more biroge ebyo mwese mo bogori ebiroge ebyo na maskani ko sabona mo bogori ebiroge ebyo na maskani ensemna ya kongire morengere ringanga kinda akore Ibrahim morengere ringa kinda akore abantu bana babo baracho oboguma abo bafadhali na bachumba bonse boigo no mugaba na boigo ne president ya itoboigo buna maguta chance 5 bob to saba chance pakaike 50 ne bando muna ya chire 80 to saba echo paka 40 obuna boborai tigantigerabu nyasaba siseni na ande mbiyamo na sogo cha gotwa pole.